Cov no qe. Vauv, vauv. Nyob txiv. Xawb peb lub peb lub thiaj li os. Li ntawd. Tseem sim qhov no. Au luaj, au luaj. Ces li cas ne? Tib los pem no. Thiab txiv Vam Xaj na. Tsis noj lawm no. Koj tus tsis qaug tsawv koj tsis ua ib siab na. Lub dwj no me quav lub dwj no na. Noj xwb na. Ne, noj tsis tas na. Es txiv Vam Liaus xwb na. Tsum lawm, tsum lawm, ua nag hmo no lawm. Tawm twg kom yuav, tawm yeej tso. Nkag kiag lub nrab xwm yeem xwb. Rau diam thiab yeej na. Plaub rau. Cov no cov hau lawm na. Cov yawm txiv lawm. Ua, cov zoo nkauj tag no. Me quav no zam tab yam, nej me no yam. Tus vauv, ob tug vauv, ob tug dab laug, ob tug yawm txiv yog. Yawm txiv mas liau na. Mas xiam qe lawm. Tab tuag thiab mas na. Qhov no Thoj tua mas Thoj. Tsaus zog. cuag nyuaj kawg kiag. Nrhiav cuag nyuaj kawg kiag. Qhov muaj daj lawm, tsis pom li. Koj ntsia seb puas cuaj xeeb nws hais lawm. Kuv ntsia rau no mas. Li no. Nrhiav caj no, kuv qau kiag hauv ntawd tab sis caj nws xwb. No lawm, tawm, tawm, tawm. Tawm os. Tas tseem tsum tau thiab. Tuag, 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 tuag. Tsoo lawm kab los, tsoo lawm kab los. Ib ob. Tuag lawm, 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 lawm. Kev lub diaus xwb ntag. Tag vov 17, tag Ziv lawm 12. 13 tag 17. Txiv 13, vauv 17. Lub twg no kuv paub nws lub siab na. 19. Tag vauv 19. No dab neeg tas lub neej xwb. 25, 21 na. Nej nco tsawg lub 21 lawm. Tag xab ib. Tus txiv xiam. Ne. Ib. Rog lawm txiv, rog lawm txiv thiab tsis tau. Hnub nyob ces tuaj yog ua taib hu npias no yawm txiv na. Yawm txiv ob tug no, yawm txiv no vauv. Kom qab xwb na noj na. Ua cas noj? Twb cov haib yam twb cov. Ntxoov Hua Lub. Au koj too tawg xyuas Ntxoov Hua Lub. Tawg, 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 tawg. Tom qab tawm ib tug. Tuag, tuag. Tom qab tawm ib tug. Zoo nkauj, zoo nkauj heev tooj tawg. Leej txiv xwb. Ua tsis qab thaij tag thiab, ntsia ntsia los. Tooj tawg na. Cuaj. Ua xoo tas los tas ib sim. Zoo ua lub. Tawm. Koob me dhau tsis pom tag. Txhob sib loos na, tuag pob tsag lawm. Ib tuam ib tug tuag. Txiv ua yom. Qo rau tsis qhab. Txhob pais hov, txhob pais hov. Koob, txhob pais hov. Txhob pais hov los koj phob los nco pob tawb. Lub niag me me quav na. Ces thoj tua hab. Yuav luag laib, luag laib. Ai. Kev zoo na, teev. Pab hau. Tshaj plaws no. Ib leeg ib lub yom. Ib leeg ib lub. Tsav vauv tsis yeej txiv li. Vauv, kuv muab tuaj ntsia yog ob tug xoo, vauv yog tsis yeej yawm txiv. Tsis yeej li os. Yawm txiv mas loj loog duav thiab ne. Koj tsis laib ces them thiab. Mus txog yoo hmo. Faus lawm, faus txiv lawm. Faus txiv ces muaj ob qhov leej nrog vauv. Faus txiv os. Qhov Tawm, tawm, tawm. 18 tuaj tsag. Niam txiv 18. Niam txiv tsa tau lawm. Tuaj ntawd tsis muaj siab ncaws as. Tuaj ntawd yog. Ua tsis tau pam. Fauj li, yawm txiv raug. Tus ntawd ces tsis npaj los naj yeej tsis tau. 17. 18 thaub. 18 thaub na. Yuav koj maj hais. 19 18 os. Lub diaus. Ces lawv yuav du lug no. Xaus na. Faus ntej thiab. Ob tas no xab mawm ha. Txiv, ob tas no xab mawm tag nrho. Tas thib peb na, tas no na. Ob tas no los xab mawm tas, tas thib peb na. Yawm txiv dig lawm. Txiav txiav ha. Rov qab muab txhom nkag hauv voos noj lawm ntag. Nej nco tsawg tas na? Tav xim yog. Nkag nkag nkag. Kuv xav tias nyoog xwb xav ne tus me nyuam. Nrad thiab ces tau los na. Dej me me na, dej na. Tau vov xwb, tav xim na, thib no twb swb ces swb kiag na. No ntshe vauv swb no. Tuav nkauj, tuav tau nkauj kiag tau ko tau. Laus tua tsis laib. Tau cuaj, vauv caum txiv, caum peb lub nkaus. Tawm loj no. Faus los txiv, faus txiv. Txiv nce naj no. Nkauj nkauj. Nkauj nkauj. Cuaj thaub. Yuav luag. Nraud ntej os. Rov quav li. 10 thauj na. Tshuav 21 lub. Yog 21 lub na. Nkag lawm yim thaj lawm. Tau pw nrov li ha. Tib lub tshiab pawg kiag mus. Tsis pom li yom, txhaj cov haib heev lawm. Niam txiv na. Qhab los, qhab li, qhab niam txiv li. Txiv muab kav le lav si na. 3-5. Mus nrad. Khaws los rov qab pawg dua mus. 5 thauj, 5 thauj. Rhob rawm tau txiv. Zoo zoo xis mas na. Kawg kawg kawg. 6 thauj, 6 thauj. Lub loj tsheb no mas nrhiav twg na. Yog koj na. Tsis paub na. Kuv tuaj kev no kuv tuaj cog lub kuv nram, mus nram kev mus thab kaj. Kuv tuaj txog no, coj kuv tuaj koj tej ho peb tsheb. Li cas? Tshev lub ces txiv yeej lawm. Kuv xav tias koj twb mus yuav tub lawm no me. Xeeb mais, xeeb mais, xeeb mais. Xeeb mais, xeeb mais. Xeeb tshiab, xeeb tshiab. Lub tav xim na tsis ntshai na. 18 20 a. Tawm, 19 20. Zoo a, tus xeeb tsis qhab ces tus 20 thauj. Ob lub, ob lub, ob lub ib lub, ob lub, 22 na. Xoo lub, ob lub, ob lub. Neb noj ces lub yog mas. Xoo yog mas. Xoo npas los mas. Tseg lub, tseg lub ces vauv yeej. No lub tav xim na.